Kardom Karbi Anglong kadokave aphan sitame adap keme puthot neli channel along chevangthulo. Pini abangke haladak hem ta tang-etlo, lasi hem opening ji aphan abang, opening ji aphan pini abangke hormu ason do-an thondampo, ta asap o mane an chorap phruiji aphan han punon ajat ason sitame lo, la pini abangke thondam-etpo pulo, anke non barpo pulo jo netum abangke bar dap prappo pulo. Non abangke kadokave ta kecheng pen kejut nanglangdun thunon, anke kadokave ta chini-etpo. Non abangke jo lapensi damji pu ajat pini ta. Aphrangsi abangke ne abangke barbe ako anta netum abang ramlok chepangthai dam alang pu. Amatsi non langdampo pulo jo. Finally pini abangke non abangke kosa hormu thondampo pulo jo, non ke kebarlo. Pamo ke nechu kachingtip dam, amat ramlok pangthai pusi ne pu. Wa non abangke tanglo jo. Kimi kelang no ke chipu pelo. Ta non abangke thondampo hormu penap aphan. Non abangke penap kepachuji aphan hem avo si kiri jo. Hadak ke ritong pon-edetlo. Oh, non abangke hithi along hem avo riponbomlo. Ta abang arjulo. Dak abangke ako non lom open si chetam puji. Ke non abang hadak langdamthulang. Je non abangke hadak pen han namponpo, phirui athe, dali, mukha nampon lapo. Penap aphan lo. Anisan chorap phruiji aphan kadokave. Netum agari glass along ke Delhi si yo nangbom nangtham nangdunjuilo. Ata. Non dambom lote. Ho. Ton lote kecheng pen kejut nanglangdun. Nangpajutdun punon. An lote chini lapang ton ta. Non abangke hormu theklonglo jo. Oh, la, lo, pu. Dak pen lo, ha, kosonlo la screen ape la, kehing ape, ke plastic. Nang tu nang ma. Hello. Vlog semarji ma. Nang pro ini lo. Cho, tak. Lap, tempo si netum ke thik, Anke don atum hala ke tempo lo, oh, ladak lo so, chair noi, lapen ke la maika mate pandal hai angton lo dak. Maika, lapen si kepon lo, plastic lahai program aphan. Kepon lo, non abangke, jo. Oh, la suki thap longle. Netum abang dak si do, netum abang dak si do. Chepareng medun ping nak lo, seta tu dak pen lo netum ta hilat lo ilo. Ke non abangke han kecho hormu abang le pai pen damlepo. Nam damlepo non abangke. Oh, non abangke han kenam lo jo. Alu le lok lo. Rosun le nam la mati de. Non meat masala. Hisap lok lo pute. Alu lagibo. Alu tu. Oh, alu abang ong, phirui athe abang ong, chatlang puma ko thap thupo jo. Jo. Oh, oh. এইটো চব 30 30 ন? 120. Non ka hisap thulo. Okay. Jo. 30. তাৰপিছত এইটো হ'ল 30। 60, 70, 80, 90 ল'ব দা। তাৰপিছত এইটো 30। Hisap pon lo, penap program aphan, nang pon lap lap lo. আৰু এইটো গৰম হ'ল, 100 হ'ব ন? এইটো হৈ গ'ল। এতিয়া এইটো? আপোনাৰ বান্দা হ'ল 10 কিলো। 10 কিলো। 10, 10 400 হয়। আপোনাৰ 20 টকা কম কৰি দিছে, হা? 50 টকামান কম দে, কৰি দে, সেইটো। 50 টকা কম কৰিব নোৱাৰিব ইমান নেকি? সৰহ বস্তু লৈছে একদিন পৰা। অ। 50 টকা কমাই দে। তাৰপিছত আলু ভৰাই 20 কিলো। 20 কিলো। 400 হ'ব। Hisap bomlo jo. Sob. এক, দুই, তিনি, চাৰি, পাঁচ, ছয়, সাত, আঠ, ন, 10, 11, 12টা। 12টা। অলপ। তিনি, চাৰি, পাঁচ, ছয়, সাত, আঠ, ন। দুটাৰ লগত এটা হৈছে 10, 11, 12। ভাল না? 1310 টকা। 1310 টকা। 1210 টকা। Anam pon thailo jo. Open abo giri abangke abo abang anam laplo. Anke non abangke kenam aphan sang kenam pon, sang abang mate non si nangnam lang. Anke penap choji aphan lo kato kave akim angphat api kaku pen an sani chodam pet pulo lo. Kato kave atum tame bang tame penap lo. Penap si vlog abang upload ji. Hadak si ako la ketheklong pen lote nanglitum nanglang pen nangtum lapen Instagram, Facebook along post ji, lapen WhatsApp along ta doji, lasi kato kave ta nanglang lam keng keng ji te. Duti uthre. Non abangke jo. Oh, oh, oh. Itum abang pini tiger si van meja amat. Elephant si van amat. Pini abangke lion van ayo. Nente ni meyang mayan lo. Lang dulu. Oh. Ai. Ani, wah, ta dam la, ta so tovar ke. Penap, penap an ke. Jene tene po, asap po, akejoi muchot dopo. Adak dopo punat kedamji he. Arnisi de nini mate 2-3 din ke gap dolongpo. To tong tempo tong nonton nelo di. Tempo atum dalom tempo atum bang atum nuni det pai po. Amo Bijoy en melo pon hai pon hai ke. Oh. Hai hai ke pon ke. Oh, dak an ho ni tum ta mi hai lo thek tek cho. Ho, hadak si ve program bidam ke. First time lo. First time lo puna de program ke. Kadokave ta hedi, ning arong vek veklo. Mane hadak ke mane singer atum ta lun lun le pin lang. Non si penap si first time lang singer atum lun palunji bhari bhari box ke kepon cheng lo hadak abang ke. 166 na. Si non abang ke. Ni abang mate hormu te kethon dam gari abang thu ke. Ave dalo athe tiger abang le abang ta kali pini abang ke. Dangti abang si van mat, i10 si van. Awan nangparlu ne dalo ho, dak an si bikang ko. Oh, dak an. Ke non abang labang si ako thik thu. Pamo abang la si van thulo. Lata bang thom lo. Arleng arlu ne dalo. Siti ke, anke non abang ke lapen si pen ipo pulo. Yo. Lata penap abang thik kanglo, penap ta lalo. Ihum ke non. Pilo. Ribbon. Tempo pen ke pini lo first time lo kita. Lagi bike pen ke kedam dam. Pini ba koson, feeling sa plek dak ya. Atau mau lagi ada tangrak kan tempo bang te. Oh, ayo. Arlu jat jat ji. Nah, ini mahal thek lo ke. Oh. Hai. Oh, hai. abang ke dak tempo kevang un an abang ke vanlo, anke ahormu abang ke dak pen ako hadak an abang ke adim an abang ke kepasun, mane kadokave lo. Dak pen abang ke kanghor pon nangpo jo, ekdom keparthang pon nangpo, ahormu ke daksi birui lo jo. Hai. Jo. Hai. Karleng pame pame jo. Lo bo. Oh. Ini agari ke thapang apa mo lo di bang mate. Alo. Kaphere ong lo. Una le chonai da lo to ke ya. Oh, wai. Ang chevang bom lo. Ini ke. Auto tempo pensi dam bom. Non bang chevang lo. Non bang hadak le lo pete. Anke pajut ko.